bilten Miliy Lazournen pour sa Vandredi le 7 Novanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in demanti alegasyon kont li konmkwa in al avek propriyete Leta letan in kit State House. Bann minis in dir zot in byen ganny akeyir dan zot lofis lo premye zour zot travay ozordi. Plizyer lazans sekirite ek servis piblik ti zwenn pour sa ki'n ganny apele en tabletop exercise lo tsunami, e pou osi annan bann devlopman lo lasenn enternasyonal e osi en size foutbol dan spor lokal. Annou vwar bann nouvel an detay. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in demanti alegasyon kont li konmkwa in al avek propriyete Leta letan in kit State House. Sa i swiv en deklarasyon fer par Prezidan Patrick Herminie konsernan meb ki ti dan State House, en loto, en bato e kado ki ansyen Prezidan Ramkalawan ti gannyen letan ki ti dan lofis. Mon pa'n pran nanryen ki pour Leta, e si Leta in dir ki pour zot pa fer zot lenvanter, zot ava kontan ki zot fer zot lenvanter, parski lo zot lalis lenvanter pou napa okenn sa bann keksoz, akoz parey nou konnen, letan ou aste en keksoz dan gouvernman, ou bezwen pas atraver en procurement process, e tousala pa pou lo zot lalis. Alor sa, premye keksoz mon anvi fer kler, mon pa'n pran okenn telefonn, mon pa'n pran okenn furniture ki pour Leta, me mon'n pran keksoz ki pour mwan. Avan mon kit biro, mon ti annan en konversasyon avek Msye David André. E letan Sesel ti ganny pri dan Expo ki ti fer Dubai, sa pri ki zot ti'n gannyen ti dan mon biro. Zot ti'n ofer mwan sa pour kit dan mon biro. Premye keksoz mon ti fer, mon ti dir avek David André, "Look, sa pa pour mwan sa. Pran sa trophy e zot, mon pa konnen kote zot in al mete." E an plis ki sa, mon ti dir avek li, "Dave, i osi annan bann diferan kado ki dimoun, bann anbasader, ensidswit, letan zot vini, zot anmennen. E ki mwan, mon pa enterese avek sa bann zafer, mwan." E avek Msye David André, nou ti'n fini koze pour ki i annan en legzibisyon. I ti eksplik mwan ki pour dir i annan en kwen dan mize pour Msye Mancham, e i osi annan en kwen dan mize pour Msye Danny Faure. Sa RAV4 i form parti sekirite. E alors, lefe ki dan bann laranzman, i annan trail of email ki, ankor enn fwa, nou kapab partaz avek zot, trail of email lo ki transpor ki mon pou al avek. Mon'n tann li nonm en bato. Mon ava dir zot, mon napa bato, mwan. Napa bato Leta avek mwan. Sel bato Leta ki mon ti servi letan mon ti Prezidan, sete enn parmi sa senk fast boat ki gouvernman Bahrain ti donn Sesel. Enn sa fast boat ti ganny garde avek mwan, i pa ti dan loperasyon Coast Guards. Letan mon'n sorti konman Prezidan, ofet, avan ki mon'n sorti konman Prezidan, mon'n retourn sa fast boat, e ozordi sa fast boat i kot Coast Guard. Bann minis in ozordi konmans zot travay dan zot lofis. Lekip SBC in pas kot Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, Minis pour Transpor e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora, Barry Faure, ensi ki Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose. Tou sa bann minis i dir ki zot in ganny byen akeyir e ki zot swete ki travay i kontinyen parey. Tou bann dimoun ki mon'n zwenn depi bomaten, zot in akeyir mwan tre byen, tre profesyonnelman, e pour mwan sa laspe, e avek respe, of course, e pour mwan sa laspe profesyonnalizm e respe i en laspe entegral e enportan dan nenport ki travay ki en dimoun pe fer. E mwan, byensir, an retour, mon konnen ki mon bezwen tret tou dimoun avek sa, donn zot sa basic respe imen. So, pour konmanse ozordi, tou keksoz in al ekstrememan byen. Mon'n konmans zwenn bann dimoun ki kle dan sa minister. Nou'n konmans fer bann konversasyon. E ofiramezir ki lazournen i pase, mon pou kontinyen zwenn bann lezot dimoun kle pour nou annan en konversasyon. E an plis ki sa, i mon lentansyon, avan mon kite ozordi, pour mwan fer letour e zwenn e koz avek tou bann dimoun within headquarters. Ozordi mon premye zour dan biro, mon'n vin la dan 7h30, ziska mon'n vin la, mon war PS osi pe antre. E mon'n zwenn nou staff dan mon sekretarya menm, ki mon'n war zot in vini byen boner, ti'n fini arive, private secretary ti fini la, Beryl la, sa madanm ki fer netwayaz, li ti'n fini arive, mon war, mon remarke ti'n fini arive akoz ler mon'n al serten landrwa, mon war in fini mop ater, e en keksoz ki mon war i byen, mon felisit zot pour sa. E la nou dan en briefing, nou de PS depi 8 er bomaten, nou ti'n tonm dakor pour nou zwenn. E i pe donn mwan en update lo ki mannyer travay i marse, pour ganny mon pwennvi osi lo ki mannyer nou le travay disi. Mon a dir mon ganny en bon lakey, tre bon lakey. Mersi bokou bann staff Minister Gouvernman Lokal. Mon'n osi resevwar en zoli bouke fler parey ou vwar. So, mon pe vreman look forward pour travay avek sa departman. Pour le moman, mon pe zwenn avek bann staff, e mon pe fer en pti pe familyarizasyon. Mon vreman sanse ki mon annan PS Perrine, malgre in demisyonnen, ki'n rann sa lapel ozordi bomaten. Li ki'n dan sa pozisyon, ki konn byen, e in byen organiz en pti plan pour lazournen, pour mon kapab zwenn tou bann staff, pour mon familyariz mon lekor. E la mon dan prosedir pe zwenn komite pour sakenn donn mwan en pti pe apersi lo zot responsabilite ki zot annan, ki zot fer, e bann challenges osi zot pe share avek mwan. Plizyer lazans sekirite ek servis piblik ti zwenn pour sa ki ganny apele en tabletop exercise lo tsunami. Sa legzersis in met lanfaz lo ki mannyer bann lazans i kominike e partaz lenformasyon letan en lavertisman tsunami ganny donnen. Se komite IOWave isi ki'n organiz sa legzersis tabletop lo tsunami an kolaborasyon avek DRMD. Pe teste kominikasyon of sa chain of early warning system. So, nou pe teste kominikasyon e kordinasyon parmi bann stakeholders, from detection en tsunami pour sa alert dissemination, e apre koman emergency response pou ganny fer, e osi pour public evacuation pli tar. Me selman, ozordi nou pa pe teste operasyonnel, me nou pe teste sa kominikasyon. So, koman sa kominikasyon i ganny pase from ler en tsunami ganny detekte, pour koman sa kominikasyon osi ganny pase, pour ler sa warning pou ganny disseminate ek manm piblik, medya, e osi lezot antite, e koman prezan kominikasyon li menm li, sa communication protocol pou marse, e ler pou al lo kote emergency response, ki lazans pou kominike, mannyer zot kominike, e osi koman manm piblik pou ganny son lord evakyasyon. Lo kote spor lokal, dan foutbol, enn bann nouvo lekip dan Absa Premier League sa sezon, lekip Bel Air, ti fer fas kont enn bann zean foutbol Sesel, Saint Michel, yer dan Stad Linite. Skor final sa rankont ti 1 gol partou, savedir toulede lekip i sorti avek 1 pwen sakenn. Nou tann reaksyon antrener lekip Saint Michel, Nigel Freminot, e asistan antrener lekip Bel Air, Godfrey Denis, respektivman. Sorti zwe en top match kont sanpyon semenn pase, ou vini, pa mank respe pour oponan, be selman letan ou vini, napa okenn zwer ki anvi partisipe. E at the end of the day, coach i bezwen pran son responsabilite. Coach, bann lager boul ti konmans vin lo dernyen er, ou kapab dir, me petet akoz i pa'n vin depi en pe pli boner dan match. Wi, parey mon dir ou, ti napa en sou lanvi partisipe, e Bel Air ti anvi sa viktwar, ti anvi pli anvi zwe ki nou, me selman par kont, letan ou pe gete, erezman, Bondye in ed nou, nou kapab ganny en gol dernyen er, nou kapab sorti avek en draw. Mon krwar parler nou konsantrasyon ki nou bann boulo ki ganny demande pour fer, parfwa zwer i perdi latet, e sa i komet bann fot, e lekip parfwa i ganny pini lo sa bann fot endividyel. Se menm sa ki anmenn nou ozordi sa rezilta, krwar bann fot endividyel, e nou'n fini 1 lo 1. Lobzektif se ganny 3 pwen, me selman mon remersi bann lekip pour partisipasyon ozordi. Nou remersi zot pour zot zefor, zot kouraz, e nou konsantre avek sa 1 pwen, e next match nou kapab fer pli byen. Nou'n ariv a lafen nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.